Tersebut dalam kitab Dalail Hoirot, ketika seorang hamba mengucapkan solawat, maka solawat tersebut akan secepat kilat keluar dari mulut dalam wujud cahaya yang memancar. Cahaya ini kemudian menyebar ke seluruh penjuru timur dan barat. Kemudian solawat itu berseru dengan lantang, "Aku adalah solawatnya Fulan bin Fulan." Kemudian, Allah mengubah solawat tersebut menjadi seekor burung yang luar biasa. Burung ini memiliki 70.000 sayap, di mana setiap sayapnya terdapat 70.000 kepala. Setiap kepala memiliki 70.000 wajah, dan setiap wajah memiliki 70.000 mulut. Di dalam setiap mulut, terdapat 70.000 lidah yang senantiasa bertasbih dengan 70.000 bahasa. Seluruh pahala dari tasbih itu diberikan kepada orang yang bersholawat tersebut.